kalla þín eitthvað er konum að máli segja og ég stöðan í mig um að segja hæ. Og byrjum. Einn til. Bítil. Byrjum. Þegar við það að sækja að það sýn það. Máskara. Jæja, nú erum við máskara. Því miður er ekki nógum tíma. Ég hef ekki... Svona, takk fyrir. Bye bye. Make-up. Make-up monster.